Laki ng pugita. Double kill guys. Pugita sa tilapia. Ano? Dali. Fish on. Fish on. Fish on again. Yeah. Fish on. Panis. Let's go guys. Let's go. Let's go. Fish on na naman mga kapatid. Taba, ganda quiz. Good size na good size. Dalawa yan eh. Kailalim yung isa. Good size na good size to guys oh. Yes ay. Sampalok. Isang palok ko. Sigang mueka. Sarap. Ayun guys, di ko na video yung pagputok. Inabo lang, pero sa pool. Yan. Fish on again. Yeah. Sayang hindi ko na video yung pagputok. Pero sa pool guys. Inabol lang kasi. Isang mabilis lang eh. Pero sa pool pa din. Headshot pa nga guys oh. Yes. Problema. Bakit ball? Oh, laki ng ball. Yeah. Panis. Gagi, mali. Post ko pala. Naka-video na pala nun. Pero yun, may nakuha naman. Hindi ko na naman na-video yung pagputok na late. Na-late yung pag-video. Pero sa pool mga kapatid. Yan oh. Lumalagusaw. Uy, malaki na yan guys. Good size yan guys ah. Paon? Laki niyan guys. Uy, good size na naman yan guys. Ayos guys, laki niyan no. May ganyan pala dito. Laki na ito guys oh. Mamilo to guys. Lapad oh. Solid oh. Tapos may sampalok. Sigang mo na eka. Sa pool ba guys? Hindi ko lang sure. Nakaharap eh. Sa pool sana. Ayun, dali. Yeah. Dami kasing katabing arroyo eh. Arroyo ba? Ay, hindi. Hindi, tunay. Kulay dilaw yung ilalim eh. Ayun, may pusit. May nadaling pusit guys. Sa pool ata, sa bunganga guys. Tumagos sa puwit. Sa pool nga, sa bunganga. Ay, doon ko sinipat eh. Sa ilong nga sana, kaso hindi ko kita. Pero okay lang guys, may pusit niya. May pusit na nadali din oh. Ganda ng kulay. Fresh na fresh. Mabigat yung pusit. Pugita guys. May pugitang nadali guys. Ano, kaya? Mabigat. Mabigat yung pugita guys. May nasamang pugita guys oh. Ayan oh. Pugita guys. Ayan. Laki ng pugita. Double kill guys. Pugita sa tilapia. The please. Jellyfish.